Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan rapat paripurna istimewa DPRD Banjarmasin dalam rangka memperingati Hari Jadi Banjarmasin ke-499, baisukan Rabu 24 September 2025. Kada hanya menjadi momentum refleksi perjalanan sejarah kota Seribu Sungai, bagi Direktur Utama Bank Kalsel, rapat ini sekaligus penegasan bila dunia usaha harus turut berkontribusi dalam pembangunan kota. Rapat paripurna istimewa DPRD Banjarmasin dalam rangka memperingati Hari Jadi Banjarmasin ke-499, baisukan Rabu 24 September 2025, kada hanya menjadi momentum refleksi perjalanan sejarah kota Seribu Sungai. Bagi Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin, rapat ini sekaligus penegasan bila dunia usaha harus turut berkontribusi dalam pembangunan kota. Rapat yang berlangsung di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah ini dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri, didampingi Wakil Ketua Hari Wijaya, Mathari, wan Muhammad Isnaini, serta dihadiri Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin, Wakil Wali Kota Haja Nanda, anggota Dewan, jajaran Forkopimda, SKPD, jajaran KPU wan Bawaslu Banjarmasin, ormas, partai politik, hingga perbankan. Nuansa budaya yang kental hadir lewat penampilan tarian tradisional sebelum rapat dimulai, menghadirkan kesan sakral dalam peringatan hari jadi kota nang hampir mencapai usia 500 tahun. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin usai rapat paripurna wayah takun di Prima TV memadahkan sangat mengapresiasi rapat paripurna istimewa ini. Momentum hari jadi Banjarmasin harus dijaga sebagai pengingat untuk terus melestarikan budaya wan identitas kota sungai. Menurut Fahrudin, Bank Kalsel aktif mendukung berbagai agenda perayaan hari jadi ke-499 nang berlangsung sepanjang September. Dukungan diberikan dalam bentuk penyediaan tenda, bantuan pembinaan hingga partisipasi dalam sejumlah kegiatan sosial. Fahrudin memadahakan peran dunia perbankan kada hanya terbatas pada aspek finansial, tetapi jua turut mendorong tumbuhnya sektor sosial wan budaya di daerah. Pentingnya pengembangan pariwisata sebagai motor penggerak ekonomi Banjarmasin ke depan dengan daya tarik sungai wan potensi budaya, karena Banjarmasin memiliki peluang untuk menjaring lebih banyak wisatawan. Semakin banyak nang datang ke Banjarmasin, maka semakin tinggi pula perputaran ekonomi. Sektor pariwisata ini bisa menjadi pintu masuk untuk memajukan UMKM lokal, meningkatkan daya beli warga, sekaligus menambah pendapatan daerah. Ya, alhamdulillah, hari ini hari jadi Kota Banjarmasin yang ke-499. Semoga bisa menjadi kota yang maju dan sejahtera. Hari ini ada beberapa, ada kegiatan lah kita support untuk kegiatan. Beberapa untuk kulinernya pun di kita juga. Fahrudin menambahkan, Bank Kalsel akan terus bersinergi dengan pemerintah kota dalam mendukung program pembangunan, terutama nang berkaitan dengan penguatan ekonomi berbasis warga.